Lilian Kukunda ow'emyaka 16 abaire naashoma ekibiina kya mushanju aha ishomero erya Bihanga Army Barracks. Abatuura baagwerwa akagwe bwanyima y'okushanga afeereire omu katare k'ente. Twahika omu kasheeshe abakutugamba tushanga omuntu afeire omu katare omu. Titukumanya ekimwitsire niki, titukumanya n'oku abaire, kwonka abamwe nibateekateeka ngu ayihiire aha sente ezi akozire withdraw nk'aho. Abazaire b'omwishiki ogu nabo baaba bashobeirwe beitu nyina yaashoboorora ngu ahereerukire kukwatagana nawe eizooba rya nyomwabazyo. Aha nanka egyo kugaruka aha ishomero ku twashanga omutwaro gutariho twaza kuronda omutwaro ogwo. Hati kimara kumubuuza sho abanza kwanga. Hati kamara kwanga nyowe omuka ndagira ati nomanya nti ati hati si nayanga ati esente tugyende aha mobile tuzurize aha mobile tumanya ngu esente yaziihaho. Kamara kuziihaho ku tuhika omuka, omuka agira ati kwonka ku otafa aha sente zangye nti reka tureebe. Hati handi hakye Ku naaba ndi aho, omukade kuza kuhurira ngu yaagyenda n'omwana. Hati ahi ku yaagyenda n'omwana nyowe ntaamanya ahi baatoora. Handi hakye kuza kuba ndiho ndeeba omwana yaagarukire. Ndeeba omukade yaija yaamutooza oku, ku amutooza oku, mpurira enduuru baagyiha. Ati omushuma, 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 ati omushuma wiiba ati n'aha ishomero waashwara ati omushuma, amwirukaho omwana amutsiga. Obwo ziba enzumba kuba nka shaaha ishatu. Hati ku amwirukangaho omwana ku amutsiga, Hati naanye nza omu nju nshutama nguma ntegyereize ntegyereize. Hati ku nandya aho eiraka omu kinyekiro mpurira naabuuza shaaha nka mwenda mbuuze omukade mwete. Ku naamweta, hati omukade ku eramara kumweta tanyetaba na. Gitwara nkataho esente. Hati esente nkaheeza kuzitaho zibaire ziri shaaha nka mwenda. Omu shaaha za 12 muhara wangye anteerera ati maama omutwaro gwangye oguri aha simu gunsindikire. Eby'esimu ahabw'okugira ngu tinkubimanya ngira ou naagitwara. Nkaza kureeba hagira hati omutwaro baagwihaho eizooba eri, hati nindeebaho oba ni bishatu oba n'ashatu, hati nizo nkureebaho. Hati obu kaayiza mugira nti noomanya ngu riiri esente aha simu yaaziihaho. Hariho ekyekango ky'amaani munonga bwanyima y'okufeerwa omwana muto kandi owari omu P7. Pooriisi bwanyima yaatwara omubiri gw'omugyenzi ah'eirwariro rya Ruhoko okwongyera kukyeberwa. Amakuru aga gashakwa Timothy Mushabe omuri Ibanda.